E khublei janmiet ya phi waroh kiwa pait ya u new channel. Ki khubor na ka Evening Post man ki kamni, wa pynyap wei bam doh u bru pynya ka bei yong o. Tæ chwa u sdang i, lada ym pu dep subscribe phi ya u new channel, tæ sñiawbha ya subscribe, ymtoh tang iwa eh ne chimpor, tæ ngat ha utu bell wa em heitu, dep tæ ngat hei wa thoh ki all notification, khnang wa yow pteng phi u yoh ya ki khubor, wei le u man phi kiwa nyngkong u yoh ya ki khubor mynda upload i heiwan heiwan i por. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Haduh 15 snem hap chong patok u khon, neida wa pynyap o ya ka bei yong o, dep tæ pam tkut o ya ka met yong ka, dep tæ bam o ya ka. Wei da e lang u le, wei ya u ksaw yong o. Ha kini ki bnai wa da dep, da pynyap u Alberto Sanchez Gomez ya ka bei yong o, kawa pyrtuit Maria Soledad Gomez, kawa 68 snem yrta, wei da bam doh u le ya ka met yong ka. Da ong ki pleader, wa hei wow ah ne pam tkut ya ka met yong ka, da pynemkam o da ka kharat wa ki ar tylli ki tari, deiwa em jingthmu o wow pynwiar syndon ya ka. Hadien wa da dep ah tkut o ya ka met yong ka, da chet da bam o ya ka na ki por cha ki por, hei wa waroh hi eh da chimpor ya o kamwa 2 taïaw u pyndep wow bam ya ka waroh, hei wa da buh o ya ka met yong ka, chibhah hapoh u tiffin plastic ne Tupperware container, chibhah hapoh ka fridge, tæ iwa tam wan da noh o hapoh i plastic noh jhep. Ha court mynda kylli ki ya o wa ileh leh u kamtæ, tæ da ong u Sanchez Gomez wa beit khlieh u ne bakla khlieh u hei tæ i por, wa ong ki da ka ktien phareng ka psychotic experience ne ka psychotic episode. Iwa mut, heipor wa em phi kam katæ ka jait kjut, katwa phah ki bru phi leh, da leh bait phi, ma phah ki phi u pynyap ki leh, da pynyap bait phi ki. Tæ da ong o, wa hei tæ i por wa em o ya katæ ka jait kjut, ne ya katæ ka jait bakla khlieh, da sñiaw o wa em wa ong ya o napoh TV, pynyap ka ka bei me, dep tæ pynyap o ya ka. Ka yung bichar ne ki pleader, da kyntait ki ya katæ ka rukom ong o, dep tæ rai ki wow chong patok o haduh 15 snem, neibhah wa pynyap o ya ka bei yong o, wei hap chong u le sa 5 bnai la ka jong, neidaw wa leh khlah o ya katæ ka met yap yong ka bei yong o. Da phah su ki o le kamwa 60,000 euro, kamwa 53 lak tyngka da ka pisa India, cha u payu yong o, u wa da duh ya ka bei yong o. Ka lok yong katæ ka Maria Soledad Gomez ne ka lok yong katæ kawa yap, da report ko neidaw wym em de u yoo ko ya ka da ki bnai. Katwa kamtæ, da lai thoh jingtip ki officer na yung yong ki, mynda poi ki ha yung, da ong u Sanchez Gomez ya utæ u officer, ha o ka bei em hi ko heini hapoh, tangwa da yap ko. Tæ da sdang thoh ki police, tæ mynda thoh ki, da chem ki police ya ka met yap yong ka chibhah hapoh tiffin, chibhah hapoh fridge, wei ha drawer, hapoh katæ ka yung yong ki. Da chah kem u Sanchez Gomez, wei da khana u ya ki police wa bam u ya ka bei yong o, khajak khajak na ki por cha ki por, wei da e haroh u ya u ksaw yong o ha ki 2 taïaw. Ki Spanish media da report ki le wa u Sanchez Gomez da tipmit bha ki police o, neida wa jooh ya awri ya choh o wa ka bei yong o na ki por cha ki por. Tæ kini donhi ki khubor sñiaw ma, ki khubor sñiaw phylla wa kwah wanrah cha phi, tæ sñiawbha ham ya maliñ u subscribe ya u new channel, khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor, dep tæ press ha utu bell, khnang wa yow man phi kiwa nyngkong u yoh ya ki khubor. Khublei chibun ya phi waroh.